Der Sascha vergibt der Rosi ihre Liegerei und steht wieder auf sie. Und sie busselt mit ihm, aber mehrer mag's net. Der Sarah sei preißischer Onkel muss für Geld e Maschin ausprobieren, mit derer wo mer d Haar aus der Nasen außerrasieren kann. Des scheicht er aber, weil er sich da schon einmal weh da hat. Zum Glick werd die Maschin vom Hersteller wieder zurückgerufen, weil's net gscheit lauft. Em Gregor sei preißische Stieftochter liegt em an und schleicht sich heimlich auf e Party und sauft e Bier. Und ihr preißischer Stiefbruder liegt em aa an und möcht ihre Schandtaten vertuschen. Aber des fliegt alles auf und sie kriegt e saftige Straf. Der Michi und sei Aldi möchten die nächste Staffel von ihrer Lieblingsserie anschauen. Aber ihr Glotzen verreckt und drum möchten's zuerscht drauf pfeifen. Aber des halten's net durch und lassen sich von die andern alles verzählen. Der Josie lauft e Hund zu, der wo auf Leit in einer Uniform steht. Sie findt aber raus, wen das er gehört, und der holt em nachher an. Gabi fasst ebbs falsch auf und bildt ihr ein, dass der Patrick im Wirtshaus halbnackert tanzt, und verzapft des alle Weiber und die kemmen aa, und er lässt sie zuerscht e wingerl betteln, aber schließlich tut er ihr den Gefallen. Des Zwiefel muss e Übung von der Feuerwehr kommandieren und muss starke Tabletten nehmen gegen es Kreuzweh. Und sei Ex redt ihr danach es Gewissen, dass des bleiben lassen sollt.